2021 hk'awꞈ, April ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 te leh 6. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Paw sha la gaˇ k'o, teˇ pawˆ htaˇ suhˆ g'euꞈ caˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ vaˇ taˇ vaˇ suhˆ g'euꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ naˍ ve teˇ hpaˍ na-e tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, tzuhꞈ ehˉ ca vuiˬ ve awˬ hk'aw lo dawˬ aˉ leh zuhꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ maˇ heˆ. Hk'a lehˬ te caˇ te dawˬ taˉ k'o, hk'a bvuhˇ zuhꞈ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ hk'e teˇ geh kanˉ te ve, 10 hk'awꞈ hk'e chi hk'e tiˉ te ve oˇ hpaˇ kaꞈ, 10 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nehˬ chi hpaˆ daꞈ e ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ e ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ 10 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ mawˬ naˉ, teˇ geh kanˉ te ve 10 hk'awꞈ, k'awꞈ hpaˆ daꞈ e ve 10 hk'awꞈ hk'e ve k'awꞈ mawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhꞈ ciˉ ciˉ dawˬ puiˉ ve suhˆ g'euꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, venˇ hk'aw lo k'ai leh shaˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ heuˆ gaˇ ve cheˇ sawˇ suhˆ g'euꞈ tuˬ ve caꞈ teˇ hpaˍ hk'a leh heuˆ gaˇ ve hk'e nyi hk'aˇ hk'a suh leuˆ leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpu hkiˬ piˇ kuiˬ, hpu sheˉ piˇ kuiˬ kaꞈ taˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo mui a laˇ ve hpaˇ chi yawˇ nyi a leh, mawˬ jaw shaiˉ mawˬ jaw shaiˉ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ aꞈ meh ngaˬ mawˬ jaw k'oˆ ma pawˆ le a, lawˇ paˇ k'oˆ piˇ ve naˉ. Oˇ ve kaꞈ nyi, nawˬ kaꞈ ngaˬ mawˬ jaw k'oˆ ma k'oˆ ve, awˬ 10 hk'awꞈ gaˬ ve pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ nawˇ. K'awꞈ k'oˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh, oˇ ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ, oˇ ve paˇ awˬ ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ geh heh puiˉ hk'aw lo suhˆ g'euꞈ ve, teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ sha naˍ k'oˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o tzuhꞈ ehˉ ciˉ vuiˬ leh dawˬ leh zuhꞈ e ve, teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ hk'a leh hk'a leh caˇ leh te leh zuhꞈ ve, yaꞈ nyi teˇ hkui a, tzuhꞈ ehˉ maˇ dawˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a leh caˇ leh dawˬ leh zuhꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, a laˇ g'a leh, yaꞈ nyi suhˆ g'euꞈ ve caꞈ hk'eu laiˉ ceuˬ hawˇ ve shaiˍ lonˉ hpaw chehˇ ve, tzuhꞈ ehˉ dawˬ dawˬ leh sha naˍ ve htaꞈ gu paˍ chaw, dawˬ dawˬ leh dawˬ dawˬ leh gu suhˆ g'euꞈ ve k'o, yaꞈ nyi 20 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ suhˆ ceh g'euꞈ caˇ chehˇ sheˍ lawˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ paw sha k'ai leh, teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te jawˇ meuˍ ve kanˉ htaꞈ ceh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw sha la gaˇ ve k'o, g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'a shawˍ g'a pehˇ yehˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ a htaˇ ehˉ, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ a htaˇ ehˉ, a laˇ awˬ peunˇ ngaˬ hui geh leh cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui cheˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ teh leh dawˇ law kuiˬ teh ve awˬ hk'aw lo g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu puiˉ ve shiˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ pawˇ daꞈ leh kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ geh kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ geh kaꞈ teˇ geh a pyaˍ laˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˇ yaˇ daꞈ ve g'a cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ peunˇ a laˇ cawˬ leh te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ maw maw k'o awˬ tehˬ awˬ na chi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve awˬ ceuˬ, paw sha ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'uiˬ la mvuh la ve, paw la sha la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ceˬ g'a hpehꞈ ve htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ paˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la g'a ve, oˇ heh hk'awꞈ te mi hk'awꞈ heh puiˉ hk'awꞈ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, venˇ lonˉ awˬ hk'aw hawˉ yehˬ hk'awꞈ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ taw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ leuˆ mehˍ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo te ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo naꞈ laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la paw la sha la gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 128 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ yawˇ ve yehˬ paˇ lo ti taˍ ve shaˍ loˍ cehˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ iˉ shiˍ nawꞈ ve hk'a shuˍ yawˇ ve hpui lawˇ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ, a shu yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, shu mvuhˇ miˬ lo kanˉ g'a ca te ve hpu tiˉ k'o g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpu g'a tuˬ ve ceh tiˉ shiˍ ve, hpu g'a tuˬ ve ceh tiˉ kanˉ te ve, awˬ pa awˬ e ve haꞈ ve hk'e le lehˬ huiˍ lehˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le ve lehˬ huiˍ lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Taˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Taˇ ve awˬ yanˇ k'o kanˉ te ve awˬ leuˉ te overtime k'oˆ te, overtime. Awˬ yanˇ awˬ leuˉ kanˉ te k'o hpu g'a maˇ ve pa taw, hpu tiˉ shiˍ ve. Maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw maˇ paw sha leh haˍ g'awˇ k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh g'a chehˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw lehˬ huiˍ lehˬ pyawˬ leh pyawˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ lawn 128 pawˆ biˇ chi mvuhˇ liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, hpu shi htaꞈ yehˬ k'a aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Hpu shi g'a tuˬ awˬ pon yehˬ k'a htaꞈ baˬ taˉ-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Haiˉ paˍ ma lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ naˉ, lawˇ poˍ hpu ca-e ve, hpu hk'a biˇ pfuhˇ k'awꞈ-e laˇ ve, hpu hk'a biˇ pfuhˇ k'awꞈ-e laˇ ve geh kaꞈ awˬ miˇ ma ehˉ kaꞈ k'awꞈ heuˆ teh laˇ ve k'o naˉ, hpu shi geh kaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hpu shi ca leh g'a biˇ g'a ve geh teˇ geh yehˬ k'a luˬ-e piˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, hpu lehˬ nawˬ htaꞈ vuiˬ g'a laˇ-oˬ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ce k'ai peuˬ, sho k'ai peuˬ. Hpu shi lehˬ nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ vuiˬ g'a laˇ-oˬ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ sheˍ liꞈ ce k'ai peuˬ, sheˍ liꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Hpu lehˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ vuiˬ g'a laˇ-oˬ k'o lehˬ, hpu lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ vuiˬ g'a laˇ-oˬ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpu shi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ taˇ te luˬ. Yehˬ k'a yaˇ maˇ cawˬ k'o, hpu shi hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw tuˍ hpfuh hk'e yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ, gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh awˬ bon g'a gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve k'oˆ ve chaw, ca g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, piˇ tawˆ-e ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'a ve htaꞈ ha lehˬ ve awˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te gaˇ ve hk'e te ve awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a piˇ-a ve htaꞈ ha lehˬ ve awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ nyi leh, lawˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, te piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, g'a te piˇ-a ve, g'a piˇ-a ve, cawˬ ve htaꞈ g'a piˇ tawˆ-e ve htaꞈ ha lehˬ ve awˬ, awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve yoˬ law k'o, piˇ tawˆ-e ve k'oˆ ve awˬ yawˇ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ piˇ tawˆ-e ve awˬ yawˇ maˇ maˇ cawˬ k'o, paw sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ti ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ti ve, ngaˬ hui ve awˬ yawˇ htaꞈ ti keu ve, ti keu chehˇ sheˍ ve ceh ceh g'euꞈ ve k'oˆ ve chaw, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ g'a ve, piˇ g'a ve ceh ceh, piˇ g'a ve ceh ceh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve g'a ve k'oˆ chi cawˬ loˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve ha lehˬ ve lehˬ, g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, piˇ ve awˬ hk'aw lo tiˉ mawˬ ve cawˬ ve tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hpu shi hk'a dehꞈ tuˬ keu tiˆ keu leh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ yanˇ hpu shi awˬ g'aˇ piˇ keu leh tuˬ keu tiˆ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, teˇ ceuˬ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ shiˍ g'a chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ ceh hk'e yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la paw sha la gaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ pfuhˇ tehꞈ, piˇ ve htaꞈ taˇ cheˆ tcuh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a hpuˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ teh taˍ ve naˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ g'a tanˇ g'a ve ceh ceh, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi g'euˆ hti laˇ ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la chehˇ tuˬ ve awˬ lawn, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ paw la sha la tcuh piˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'a te hk'a dawˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve G'uiˬsha-oˬ, sheh k'ai laˇ-oˆ, maˍ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.